Ayo kita adu lari lagi. Eh, siapa takut? Tapi ingat, pintu pagar lu tutup dulu. Siapa tahu anjing masuk. Ntar gigit lagi pantat lu. Mantu morotin mertua, mantu. Lu datang sini mau ngapain sih? Gini, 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 gini. Gua denger katanya lu menjual tanah yang di Depok, benar? Iya, emang gue mau jual. Tapi kalau lu yang mau beli, kagak jadi, kagak gue jual. Jangan pakai gengsi, John. Kalau yang mau jual, gue beli. Berapa lu mau jual? 10 miliar. Bener kan? Lu minta 10 miliar, gimana kalau gue tawar? Lu nawar berapa? 11 miliar. Ada orang nawar tambah naik tinggi. Eh, denger, gue orang kaya. Mau tawar berapa gue boleh-boleh aja. Bagaimana gue tambah 1 miliar lagi? Enggak, gue nggak mau. Eh, lu bodoh jangan kebun-bunan. Lu mau jual berapa sih tanah lu? Terserah gue dong, tanah-tanah gue mau kenapa sih lu? Masa sih, John, lu nggak mau jual tanah lu? Enggak. Gini, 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 gini. Gimana kalau gua tambah 2 miliar lagi berarti jadi 13 miliar? Lu ikut campurnya sana-sana masuk. Ayo, ayo, ayo. Enggak. Nah, apa ketawa? Tawaran Om Leman betul-betul spektakuler. Fantastis. Di Amerika aja belum pernah ada orang yang nawar makin tinggi. Leman, orang terkaya. Tapi kok kenapa Babe gak mau jual tanahnya juga ya? Itu makanya. Dari dulu kan gue bilang, mertua lu tuh gengsinya tinggi. Lu denger nih, kalau lu bisa bujukin, mertua lu tanahnya bisa kejual, 300 juta lu gue kasih. Buset, kaget amat ya. Baru 300 juta lu gue kasih. Bagaimana kalau 1 miliar? Bisa gila lu ketiga-tiga. Dengerin ya. Kalau tanah gue jual ame si Leman, itu bakalannya gue diisuin kalau gue tuh udah bangkrut, nggak punya duit. Nah, mau lo? Mau kalau gue begitu? Hah? Ya, enggak lah, Be. Masa Leha mau digituin babenya ya? Iya, Beda juga nggak mau, masa Babe bangkrut sih. Ipa juga kagak mau Babe Ipa dibilang gak berduit. Iya dong. Orang Babe bukannya gak punya duit ya kan, Be? Iya. Cuma pelit aja ya, Be. Bagus, bagus lu ngomong begitu. Yang gue nggak suka pelitnya, tau nggak? Udah sekarang usir tuh si Leman. Gue nggak mau lihat dia lagi. Tenang, Be. Ayo. Nih, nih, nih. Pokoknya dengan kekuatan Leha, Leha akan usir tuh orang. Kalaupun perlu pakai kekerasan, Beda lakonin, Be. Mereka. Ipa pokoknya kagak terima kalau Babe dihina-hina. Betul. Yaudah, laksanain sekarang. Usir dia. Siap, siap, Be. Kita usir. Siap ya, Mpok? Tapi lu ngapain bawa plastik? Ya kan nanti kalau misalnya si Om Lemannya udah pulang, ini plastik buat bungkus tiramisunya. Lu tau apa belum sekarang doang. Sekarang kita hajar tuh orang, yuk. Yaudah, yuk aja. Aku bawa kabar gembira. Kalau di antara kita bisa membujuk Babe untuk mau menjual tanahnya ke Om Leman, maka kita akan mendapatkan uang 300 juta rupiah. 300 million rupiah. Iya. Apa bagaimana? Satu orang satu. Satu orang. Babe. Be, Babe, Babe. Apa sih? Be, gini, kalau menurut saran Leha, mendingan Babe jual aja tanahnya ke Om Leman. Be, Om Om Leman mah nggak usah dimasukin nanti emang gitu orangnya. Kagak apa-apa lah, Be. Dihina-hina sedikit. Tapi kan habis itu kita dapat banyak. Iya. Berarti lu semua nih yang ngebujuk anak gue. Sini. Biar gue sekarang yang Masih lagi nih. Udah, Man. Mendingan lu pulang aja deh. Gue nggak tahan banget pengen muntah ngeliat lagak lu. John, kok lu jadi marah sama gua? Gua kemari tuh membeli tanah lu. Pan gue udah bilang, gue nggak mau jual ame lu. Ya kan? Udah deh, lu mendingan pulang aja deh. Ya, daripada nanti gue panggilin Hansip. John, kayaknya lu udah nggak punya tenaga lagi ya. Usir gua aja pakai bantuan Hansip, gua masih gagal. Sombong deh lu. Lu inget nggak waktu adu lari lu kalahkan? Salah lu. Apa? Pada waktu itu, lu bukan mengelancangin gua, lu tuh diuber-uber anjing. Emang bener tuh, Be? Nggak percaya? Periksa pantatnya. Masih ada nggak bekas gigitan anjing? Mana Be coba Ibu lihat. Ah, udah, bohong. Ah, sekarang begini aja. Lu kalau masih berani sama gue, ayo kita adu lari lagi. Siapa takut? Tapi ingat, pintu pagar lu tutup dulu. Siapa tahu anjing masuk. Ntar gigit lagi pantat lo. Dah. Ini baju B yang pernah dipakai oleh pelari Uruguay yang very, very famous, yang terkenal sekali. Saat dia menang lomba lari internasional. Siapa namanya? Roberto Carlos. Itu pemain bola. Iya, dia bisa main bola juga orangnya. Itu masih standar-standar saja, Babe. Nih, Babe. Sepatu spektakuler. Tetangga saya itu di Siantar, itu pelari jarak jauh. Dia kalau pakai sepatu macam ini, hari Minggu dia lari, 4 bulan nggak pulang-pulang. Kemana dia? Dia nyasar kan, Be. Nah. Babe, ini dia. Aku sudah menyiapkan jamu yang didatangkan langsung dari kampungku, Be. Jamu ini untuk menambah napas. Karena apa? Karena dibuat dari napas orang sejawa, Be. Dimasukkan dalam jamu ini. Jadi tidak ada istilah menghembuskan napas terakhir dengan jamu ini, Be. Silakan. Ini mah udah pasti gue yang harus bayar, ya kan? Oh, Babe. Jangan menghina kita. Kita ini mantu-mantu yang setia, Be. Kita ndak akan minta uang Babe. Cuma ya ongkosnya saja diganti. Kan gue udah tahu, lu ngambil barang ini kan di pasar Senen. Iya kan? Ongkos transportasinya tuh cuman 5.000. Babe kalau ngomong Kenapa? Suka pas. Oke. Hari ini adalah pertandingan lari antara Papi Jojon dan Pak Leman. Ingat ya, keliling 3 kali keliling rumah. 3 kali. Dengar. Jangan 3 kali, 30 kali. Gua jabarin. Alah, lu kamar mandi aja dijemput. Ayo, Be, hitung ya. 1, 2, 3. Mau nanya, ini kata larinya kapan? Terserah kita, kenapa sih? Ayo. Ayo, Be. Kemampuan. Kemampuan lu cuma segitu aja lu. Eh, jangan sombong lu ya. Capek ya. Rasain lu, malu kan? Makanya kalau beli celana di toko, jangan di tukang loak, kasihan deh lu. Lu bawa lu, bodoh. Aduh bos, gimana mau lari nih bos? Bos, nih. Oh, sorry. Bos, bahaya ah. John, mendingan lu pulang bikin nasi uduk bagi gua. Solo. Aduh, baju gimana? John. Sepatu mangap lapar kali, beli nasi dong. Solo sok. Tuh, usaha lu tuh. Usaha lu. Marah deh ye. Waduh, gua jebol lagi. Ketinggalan mulu. Jepra, Pra, Jepra. Ayo cepetan. Gua ditaikin lu meletet. Oh iya, sorry bos. Tuh, udah kentut deh. Gara-gara jamunya Sugeng nih, perut gue jadi mules.